ai se mea e te faalogo o lou tautalagia i le taeao lenei, ia taofi lea ma oe. Leaga o le upu a le Atua e aoga tele lava. E aoga e aoai ai, aoao ai, faatonu ai i tatou ina ia tatou popoto i lana amiotonu. A i ai foi se mea e te le fiafia i ai, ia onosai. Ae talia pea oe le upu a le Atua. Amene. Ou te manao ou te faaaogaina le tusi o Iosua. Lona mataupu muamua, fuaiupu e 7 seia oo i le 8. O le palakalafa puupuu lea ou te manao e faaaogaina i le taeao lenei. Ia lelei. O se upu e faamalosi ia te oe. O le feau lea a Ieova iā Iosua. I lau vaavaai i ai o Mose ou te faatusaina o le faiga tuai. O Iosua ou te faatusaina o le faiga fou. Faiga tuai lea sa i ai Mose, sa i ai le Tulafono na ave e le Atua iā Mose mo le fanauga a Isaraelu. I le faiga fou lea o lo o i ai le mea tau o le upu a le Atua, the Word of God, it's in the New Testament. Ou te faaigoaina la Iosua o le faiga fou. O le talitonu o lenei feau e aoga ia te i tatou. Leaga le tatou te agai atu i le ola e faavavau. O Iosua lea sa i ai le faiga tuai. O lo o faapena ona taumafai e agai atu i Kanana i le fanua po le laueleele ua uma ona folafola e le Atua mo le fanauga a Isaraelu. Fai mai tagata popoto e 7 tausaga o taumafai Iosua e occupy Canaan land, Kanana lea. E le faigofie. A sa ia vaavaai i le Atua, leaga o le Atua lea sa taitaiina Iosua e le gata i laea o le fanauga a Isaraelu. Le vaavaai atu i ai i le tala lea iā Iosua, o se feau a Ieova iā Iosua e faamanatu le fanauga a Isaraelu, o folafolaga uma a le Atua e faataunuu e le Atua. Amene. O a foi feagaiga na faia e le Atua mo le fanauga a Isaraelu, e faataunuu e le Atua. O le Atua, o le Atua o feagaiga. Amene. O ia foi na te faataunuuina lana upu. E le pepelo le Atua, ae faamaoni lava le Atua i ana folafolaga. E i ai le isi faaupuga Tusi Paia, o le Atua e mataala ia ina ia faataunuuina lana afioga. Ou te faamaoni i ai ma ou ioe i ai i lea tulaga. O le a fai le tatou tatalo i lenei taeao ona tatou atu laia i le tatou mataupu. Ou te faaulutalaina le tatou mataupu i le taeao lenei. Be firm and willing to do actions. Ia mautu ma ia e sauni e faatino le upu a le Atua. Amene. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua i lenei taeao. Faafetai lava le Atua i lenei avanoa. Fai ai ona matou tatalaina lau Afioga matou te vaavaai atu i ai. I se feau mo i matou uma lava lau fanau, se i e fesoasoani ia te i matou. Faamanuia le faalogo o lau fanau i lenei taeao. A iu lenei lauga foi atu ia te oe ma tumau ia te oe. Lou lava viiga i le suafa o Iesu. And all God's children said, Amen. Amen. Be firm and willing to do actions. O le tatou mataupu na i le taeao lenei. Ia e mautū ma e sauni e faatino le upu a le Atua. Na tatou vaavaai atu le tatou tusi faitau. O le fuaiupu e 7 lea ou te na ou faaaogaina mai ina ia fai ai se tatou matua i le taeao lenei. Na tatou faitau mai i le fuaiupu na e 7, fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9. Ona ou taumafai lea e vaavaai atu i vaega e tolu le tatou mataupu i le taeao lenei. Na tatou faitau ia, tau ina ia e faamalosi, ma ia e matua loto tele, ia e anaana e fai e tusa ma le Tulafono uma, ua fai atu ai Mose lau auauna ia te oe. Aua e te alu ese i le itu taumatau, po o le itu tauagavale, ina ia manuia ai oe i mea uma e te alu i ai. Aua e fefe, aua e te matau, ua Ieova lou Atua o lo o ia te oe i mea uma e te alu i ai. Amene. O le igoa Iosua i le gagana Epelu o le Faaola. E tau tutusa faatasi ma le igoa o Iesu, le igoa o le tagata lea o Iosua. Ae vaavaai ia i upu na o lo o faaaogaina i i le upu Samoa. Fai mai e tau ina ia e faamalosi. Ia e matuā loto tele. A faapalagi upu na e lua, be strong and be courageous. O le uiga o le upu na be strong i le gagana Epelu, it means to be firm. I le gagana Epelu le upu lea courageous, it means that you are willing to do actions. Amene. Leaga e taua tele upu ia a le Atua po o Ieova iā Iosua. Ia e malosi. Amene. Ia e malosi. Matua le tatou le upu lea, I want to emphasize these words i le taeao nei, ia e malosi ma ia e matuā loto tele. Amene. O lo o talanoa le Atua iā Iosua i le itu faaleagaga, o le malosi lea, po o le faamalosi i le itu faaleagaga. Amene. Na e mafai ona e faapea mai, o lea ou te malosi i le tino, ae ou te fesili ia te oe i le taeao nei, ua a mai lou ola faaleagaga? Are you strong? Are you strong spiritually? Afai e te le o malosi i le itu faaleagaga, o uiga o lou vaivai lou itu faaleagaga. O le manaia o le paleni e te malosi i le itu faaleagaga, toe e malosi oe i le tino. Amene. Leaga e i ai tagata e le malosi i le itu faaleagaga. Ma le isi upu lea fai mai ai e matuā loto tele. Amene. Fia tagata matuā loto tele i le taeao nei, sii mai lou lima. 15 tagata o lo o faapena ona malosi. Leaga e le fiafia le Atua i le tagata e faavaivai. E fiafia le Atua i le tagata faamalosi. Amene. O le vaega muamua lena la e maua mai le fuaiupu e 7. O le a tatou faitau atu i ai, tau ina ia e faamalosi ma ia e matuā lototele, ia e anaana e fai e tusa ma le Tulafono uma na fai atu ai Mose lau auauna ia te oe. E maua mai la le vaega muamua, le first point a tatou, tumau i le mea ua aoaoina ai oe. Emphasize la le upu lea, aoaoina. Leaga lea e faamanatu e le Atua ia Iosua, ia e manatua ma ia e tumau mea uma ia na aoaoina ai oe Mose mai i le Tulafono. E leai se isi o tatou e le i aoaoina mai Samoa. Manaia ia o le tatou aganuu o Samoa, leaga e aoaoina ai tatou. Aoaoina tatou i le tatou tautala, aoaoina tatou i Samoa i le tatou savali, e aoaoina tatou i mea uma. Amene. Leaga aoga tele le aoaoina o le tagata. So o se tagata lava e aoaoina, e poto ma atamai. Aoaoina le fanau, ia iloa faifeau. Take responsibility. That's what they taught in Samoa. E alu i luga kālao le lapisi. Amene. Aoaoina. E faapena foi le itu faaleagaga. Ua aoaoina tatou i le upu a le Atua ia tatou tumau ai. A o le faaletonu lea ua tulai mai i le vaitaimi nei, e pei lava o tatou i isi taimi o tagata e le o aoaoina. But then sometimes e afoga le, e wonder ai lou mafaufau, pe ua aoaoina ea lea tagata pe leai. Aoaoina tatou i o tatou matua i Samoa, vaai le lotu, lotu. E sao? Amene. I faaaloalo le faifeau, aoaoina ai oe, manatua le Atua. Ae e te le i sau i atunuu nei ua uma ona aoaoina oe e ou matua, manatua le Atua. Faamuamua le Atua. Alu le lotu. O mea na na aoaoina ai tatou. Amene. A ua tatou oo mai i nei atunuu, e pei o tatou tagata e le aoaoina mai Samoa. And sometimes it makes you wonder even in the church. E pei tatou i tagata e le aoaoina le upu a le Atua. Faafefea iloa? E iloa le amio, e iloa i uiga o le tagata e fai. Ae logofia tagata ua aoaoina, e poto ma atamai. Amene. Praise the name of Jesus. Fai mai la ia i Ieova iā Iosua, mai aua ke vaai i le itu kamakau, aua ke vaai i le itu agavale. Na o le faaletonu lena, o lou vaavaai fua i lea, vaavaai fua ia lea. Le vaavaai sao lava oe i le Atua le ona le upu, le na aoaoina oe i lana upu. Aua ke popole fua i le isi tagata. Aua le fuafua fua lou galue i le isi tagata. O lou vaavaai solo e faaletonu ai oe. Amene. A o te faamalosi ia te oe i le taeao nei, fai oe ma tagata ua aoaoina, e te poto ma e atamai. Amene. Aua ke vaavaai fua i le isi itu ma le isi itu, vaavaai sao lava oe i le Atua. Leaga a sao lou vaai, e manuia mea uma e te faia. A lou tilotilo solo, tilotilo solo, o le a le mea e maua? E manatu loa oe, e tele atu lau lafoga i le lafoga a le uso lea. Tele atu lau sefuluai i le sefuluai a le uso lea. Si o manatu ia e oo mai ia te oe pe a vaavaai i le isi itu, vaavaai i le isi itu. A mo tagata ia e vaavaai sao lava i lea e ona le upu, ke manuia. Leaga o manuia o Iosua ma le fanauga a Isaraelu, it all depends i le latou ususitai i le upu a le Atua. Leaga e i ai manuia e fai e le tagata, o manuia ia e oi ai oe. So se manuia lava mai le Atua e te le oi, te le struggle, te fiafia. Amene. I ne u faaseseina oe faapea, o manuia mai le Atua. A la e struggle. That you know it's not from God. It's your own doing. O le mea na e faia, ke fia kaukaua, ke fia maka muamua, ke manao sili atu lava oe. Amene. A so se manuia e mai le Atua, fiafia. Fiafia. Ah, e ke le kaumole. Amene. A e te fiafia. Ma sa tatou pati mo Iesu lenei taeao. Lea fai mai i le Tusi Paia, fai mai Ieova ia Iosua, aua te vaai i le itu taumatau, aua te vaai i le itu agavale, ona manuia ai lea o oe i mea uma e te alu i ai. Amene. Ae sao lava lou vaai, ke vaavaai lava oe i le Atua. Aua ke faalogologo fua i le isi itu, faalogologo i le isi itu, o le mea lena e tupu ai le faikala. Ioe. Amene. Ua ese le kala e sau i lea, ese le kala e sau i lea, ese le leo sau i lea, ese le leo sau i lea. O le ona e maua oe, e vaivai ai lou olaga. Amene. Ke le malosi ai. Na o le pipili ai o oe. Na fai la ia o oe ma pipili e mo'i gaki savali mai, a o lou ku faaleagaga ua pipili. Amene. Na e tauaso lou tu faaleagaga. Te le o malosi. Amene. Te pataula'i iā oe i lau vaai i le ona le Tulafono, o le ona le upu. Fuaiupu e 8 lea e maua ai le vaega 2. Second point e mo fuaiupu e 8. E le tea i lou gutu lea le tusi Tulafono. Amene. A ia e mafaufau ai i le ao atoa ma le po. O le vaega lua la o te faaupuga faapea, ai le upu. Ke le fai atu ke alu e ai le Tusi Paia, no, fai atu e ai le upu. Literally, ke alu se isi ai le Tusi Paia, no. O se upu faatusa uiga e tatau ona e faitauina le upu a le Atua. Faitauina le upu a le Atua, goto ifo i lou loto, faitau, faitau, faitau. Eat the word. Liu lou tuaoi ma fai ai le upu. Ha? Lele fai mai ia ai le upu i le po ma le ao. Oi. E le gata na ai le upu i le taeao, toe ai le upu i le po. E alu le po atoa e ai le upu. Ua le o so se tagata lava e fiafia ai le upu, e mamā lona mafaufau. It helps to clean your mind, cleans your heart. Ae afai e te le fiafia e ai le upu, na e le eleelea lou loto, eleelea lou mafaufau. E ese lava le mea e te tautala ai oe ia, ese foi le mea e te mafaufau i ai. Ua oo lou mafaufau i isi mea e le tatau ona oo i ai. Ua e nofo ma fika fua le isi aiga ma isi tagata ma le isi... Ah, afai e oe e fiafia ai le upu, oh, manaia, e mamā ai lou mafaufau. Ah. Ai le upu i le po ma le ao. E le faapea la e sauni lauga ona la faitau lea i le upu. Praise God. Ah. O le isi faatoa faitau lava le upu i le taimi la sau ai la fai le aoga Aso Sa. Aga eva ka atoa lenei vaiaso, ae le Aso Sa i le taeao o le Aso Sa, suesue i le Tusi Paia. O le a le mea o le a fai? E te le pepo, e te le pepeloa le Atua. O le isi foi mea ua faigofie ona o i luga o le internet, kopi mai mea a le palagi sau laia. Pei lava o se mea alu le vaiaso o e sakaki. Hello? Afai ua ou tu i lou vae, onosai mai. Ah. Amene. Ia ai le upu, po ma le ao. Aua na le kemi o le a sauni e sa sau e lauga ma faiaogaina le upu a le Atua. Ia matua e ai laia le upu, a ai laia se tamai mea ai. Ua iloa le tagata e ai le upu a le Atua. Ua iloa le tagata e ai faatolu le aso. Manaia ia. Ah. Faafia e ai le upu. Amene. Faafia e ai le upu. Faakele. E i le atalii o ta lenga makalanoa fai mai a le ai kagi. A, aga faapena tatou, a le ai le upu e kagi. E isi tagata, e isi tagata o lo o totonu o tatou falesa, a le ai le upu e kagi. Leai ma se isi. Amene. Aleluia. Tatou faitau mai le fuaiupu na e 8, lea o le a uma tatou a. Fuaiupu na e 8. Ia faitau, e le tea i lou gutu lea, le tusi o lenei Tulafono, a ia e mafaufau i ai atoa le po i le ao atoa ma le po, ina ia e anaana e fai e tusa ma le mea ua tusia i ai, ona manuia ai lea o oe i lou ala, ona manuia ai lea. Manuia. Amene. E manaia la le mea lea fai mai ai, faufautua mai ai ia Ieova iā Iosua, ai le upu le po ma le ao, ona e faigofie na ia oo ina e anaana i le upu lea. Aisea? La ua i totonu ia te oe le upu. Na ua mauaa le upu i totonu ia te oe. Fesoasoani ia te oe ina ia e faatinoina le upu a le Atua. Amene. Ia lelei. E ala ona tatou misa, tatou le fealofani, o le le ai e le tagata le upu. Malosi lou ai barbecue, ae te le aia le upu. Amene. Amene. O le isi mea malosi, malosi foi lou ai mulipipi e le aia le upu. Amene. Ia lelei. Se ai le upu a le Atua. Amene. I le ao ma le po, fesoasoani ia te oe ina ia faatinoina le upu lea. Amene. Le gata i la e fai mai e te manuia ai. Leaga o manuia ia e fai mai ai i ia Ieova iā Iosua. It all depends i le ususitai o Iosua i le Tulafono na ave e Mose ia te ia. Amene. Amene a. Se isi mai lima kaka fia manuia. Ia fia manuia ana ana le upu, ai le upu. A, e, a kākou uma e fia manuia, si uma lima fia manuia. Ae fai atu ai le upu fai mai, oh, yeah. E le saufua le mea ni. Ah. Amene. And that's the condition that is you're supposed to do. You know, successful tagata ma prosperity, the blessings comes when you become a doer of his word. Leaga e i ai ma pei ona fai atu, e i ai manuia e saili e le tagata e fai e le tagata. Ah. Fai e le isi tagata ona o le fia faalialia faapea o ia o ia o le kama ma kama leo kama sole kaukia le mea ua e fai a. Ae le iloa la e pologa ai. Ae so o se manuia e mai le Atua ia te oe, e te fiafia. 100% matuai e satisfied. Amene. Ia lelei, a. Ua lava lena lau. Ke ua ku i o vaelua ia ngai le ko saulia ngā nge tapu. A. Ia lelei. Le la uma tatou lauga. Aua lea la uma ia gagei le susuga ia Iuni. Vaega mulimuli mo fuaiupu e 9. A ua toe repeat mai i le feau. Leaga so o se mea lava e repeat, uiga e i ai le taua. It's like a repetition. Toe faamanatu ma faamanatu ma faamanatu ma faamanatu. Ah. Fuaiupu la 9, ou te le i fai atu ea, fai atu ea ia te oe, ia, ia e faama, faamalosi. Be firm. Aua le maluelue lou faatuatua. A makai o mau, mau kū lelei. Pai, loka i lalo o vae ma ia firm. Ah, don't be wavering. Maluelue. Ah. E ia oe le mea whangaki, oh, maybe, or maybe not, or I hope so. You know, be firm ma tangata. A ua se tagata lava e malosi, tagata lava e firm, makuai, e fiu makangi, e fiu afā, a, o a mea e oo ia te ia, e firm lava lana tautala, ana mea e fai. Ooh. A i ai ka faapena e kogo le lotu, oka oka e. A, agaia. Be firm and willing to take actions. Faatino. Le gata le tumau, lou faatuatua ma lou talitonuga, a ia e sauni foi e faatino le upu a le Atua. O le isi tagata o le tele ia o ana plan, ae le iloa faatino. Amene. Fai mai aua le matau, aua le fefe. Have faith. Faatuatua. Leaga o tatou o lo o tatou savavali i le faatua, faatuatua ae le o le tino mai o mea. We walk by faith and not by sight. Amene. Talitonu lava oe i le Atua. Have faith in God. He is able. He is able. O a lava mea e ui ai tatou, have faith. O a faafitauli e oo mai ia te oe, have faith. Talitonu i le Atua, talitonu i le Atua. Tatalo i le Atua, o le Atua na te mafaia mea uma. Have faith. Praise the name of Jesus. Fai mai lea ia, God is with you. O lo o i ai le Atua ma oe. Amene. Na te le tuua oe. O lo o i ai le Atua ma oe. Aua ne i galo ia te oe. Po o a faafitauli e oo mai ia te oe. God is still with you. Amene. God is with you. Faamalosi, matua loto tele, anaana i le upu a le Atua, ona manuia ai lea o tatou tagata. Amene. Ai le upu, aua le malosi e ai le le a foi fasipovi lololo. Sili atu na lololo le upu a le Atua le fasipovi ngai ke ia. Amene. Ai le upu a le Atua i le ao ma le po. Amene. Be firm and willing to take actions. i le fuaiupu e 9. Aleluia. Tau nei agalelei le Atua, ia malosi lou loto i le itu faaleagaga ma le itu o le tino. Manuia o tatou tagata, pe a tatou anaana tatou faia tusa ai ma le upu a le Atua. E ia Ieova iā Iosua, ia e tumau i mea uma na aoaoina ai oe e Mose mai le Tulafono. Fai tatou ma tagata aoaoina, ia tatou popoto ma atamamai. Amene. Ia tatou iloa ona fai, tatou galulue i le galuega a le Atua. Tau nei fesoasoani atu le Atua ia te oe i lenei taeao. Faamalosia lou loto. Tumau lou fiafia i le Alii. O a faigata, o a fita e oo mai ia te i tatou, e le tuua oe e le Atua. O lo o i ai pea le Atua ia te outou. Le a tatou tulai faatasi mai luga i le taeao lenei.